Республикӑри сиплев учрежденийӗсенче ватӑ ҫынсем валли ятарлӑ пӳлӗмсем, гериатри кабинечӗсем уҫма пуҫланӑ. Шупашкарта вӗсем хальлӗхе хулан тӗп больницинче тата вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Тухтӑрсен тӗллевӗ пациентсен сывлӑхне ҫирӗплетесси, вӗсен пурнӑҫне тӑсасси. Этемлӗх ватӑлса пыни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗн кӑтартӑвӗпе 2015 ҫулта ҫӗр ҫинче 60 ҫултан аслӑрах ҫынсем 20% пулнӑ пулсан, 2025 тӗлне ку кӑтарту 24 процента ҫитмелле. 2050 ҫулта вара мӗнпур халӑхӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ватӑсем пулӗҫ. Ҫавӑнпа аслӑ ҫултисен сывлӑхне упрасси пӗлтерӗшлӗ ыйту шутланать. Паянхи куна илсен Чӑваш Республикинче 340 пине яхӑн аслӑ ӑру ҫынни шутланать. Хулари тата район поликлиникисенче кӑҫалтанпа ҫак ҫынсене врач-гериатр пулӑшу пама пуҫлать. Паллах, кашни ватӑн хӑйӗн чирӗсем. Вӗсем чылай чух эмелсӗр пурӑнаймаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах нумайӑшӗ сывлӑхне тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ, сипленме шутламаҫҫӗ те. Халӗ тухтӑрсем поликлиникӑсенче ҫавӑн пек пациентсене ятарлӑ тестсем пулӑшнипе тӗрӗслеҫҫӗ. Енчен те ватлӑхри астенийӗ тупӑнсан чирлӗ ҫынна тӳрех гериатр патне консультацине яраҫҫӗ. Кирлӗ пулсан стационара вырнаҫтараҫҫӗ. Хама япӑх туйнипе больницӑна килсе выртмалла пулчӗ, пост ҫаврӑнчӗ питӗ хытӑ. Вот килте мӑшӑр пур. Мӑшӑрпа 63 ҫул пурӑнатпӑр. Вӑл инвалид. Второй группа ҫывӑраймасть каҫпа, ҫавӑн каҫпа ҫывӑрманнипе вӑл кӑшкӑрашать, мӗн тӑвать. Вара пост ҫаврӑнакан пулса карӗ. Вот ҫавӑнпа чӗре сикет, сывлӑш пӳлӗнсе ларать. Халь лайӑх чувствовать эп. Большое спасибо врачсене кунта. Врачсам пит внимательный, пит умный. Лайӑх врач патне ҫакӑнтӑм. Вӑл Нина Сергеевна пирӗн мана лечить тӑвакан врач. Ватӑ ҫынсене сипленӗ чухне чи пӗлтерӗшли – организмри чи хавшак вырӑнсене тупса палӑртасси. Чӗре, ӳпке е вар-хырӑм тытӑмӗ лайӑх ӗҫлемест. Сывлӑх шайне кура сиплев йӗркине палӑртаҫҫӗ. Гериатри уйрӑмӗнче йывӑр чирлекен пациента та меллӗ пултӑр тесе хӑтлӑ майсем тума тӑрӑшнӑ. Куҫса ҫӳремешкӗн ятарлӑ коляскӑсем пур, стена ҫумӗпе тытӑнса ҫӳремеллисем, постра хӑлха лайӑхрах илтмелли хатӗр вырнаҫтарнӑ. Кунта ӗҫлекенсем те питӗ вашават. Вӗсем ҫынна итлеме, ӑна ӑнлантарма, ӑшӑ сӑмахпа кӑмӑла ҫӗклеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал гериаторсем республикӑри 15 хулари тата районти поликлиникӑсенче ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Михаил Солин.